Ассаламу алейкум, арнамыздың құрметті көрермендері. Журналист тағы да ұсталды. Егер сізді елімізде болып жатқан қызықты және де теледидар арналарынан көрсетілмейтін құпия жаңалықтар қызықтырса, онда арнамызға тіркеліп, видео астындағы бір ғана лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз. Онда біз бастадық. Журналист Думан Мұхаммед Кәрім тағы ұсталды. Бұл ақпаратты оның адвокаты Ғалым Нұрпейісов тастаған. Егер сізді осы және басқа да жаңалықтар қызықтырса, онда арнамызға тіркеліп өтіңіздер. Сау саламат болыңыздар!